Herkese merhabalar. Bugün sizlere uyku apnesinden bahsetmek istiyorum. Uyku apnesi, uyku esnasında kısa süre solunumun durması olayıdır. Polikliniğimize başvuran bir hasta bize geceleri gürültülü horlama, gündüz hiç uyumamış gibi kendisini yorgun ve halsiz hissetme, ağız kuruluğu, baş ağrısı, sinirlilik, konsantre olmakta zorlanma, tansiyon ve ritim bozukluğu gibi yakınmalarla başvurduğunda uyku apnesinden şüphelenmekteyiz. Uyku apnesi olabilir dediğimiz hastalarımıza polisomnografi yaparak tanısını koyup tedavisini ona göre planlamaktayız. Siz de acaba uyku apnesi olabilir miyim diye düşünüyorsanız bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.